Tzolok sa' li Santil Hu. Chanru li wank sa' li hoonal re li tijok? A'an a'an li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in. Wan jun li k'a'ru naqab'aanu jo' poyanam. A'an li xsik'b'al li qatenq'ankil rik'in li qamiiw, rik'in li nach' wan qik'in. Naqaseeraq'i re li k'a'ru naqak'ul, li k'a'ru yooko xk'uub'ankil xb'aanunkil, li k'a'ru chaab'il li naqak'ul, li k'a'ru li ra li naqak'ul, naqasik' ani taqaseeraq'i wi'. Ab'anan, moko chiqajunilo ta naqanaw naq nokooru ajwi' xb'aanunkil a'in rik'in li Qaawa' Dios. Xb'aan naq li tijok, a'an jo' li xteeb'al li qaam ut seeraq'ik rik'in li Qaawa' Dios jo' naq nokooseeraq'ik rik'ineb' li qamiiw. Li tijok moko ka'aj ta wi' nokooxk'e chi wank chi nach' rik'in li Qaawa' Dios. Li tijok, at was wiitz'in, naxye ma naq naxch'olob' chiru li maa'us aj winq aniho aj e. Sa' li tijok li naqab'aanu rajlal eq'la, yooko chixyeeb'al re lix wankilal li maa'us aj winq naq laa'o reho li Nimajwal Dios. Ab'anan, li Qaawa' Dios naxchaq'b'e ajwi' li b'arwan naqatz'aama chiru. Ut chanru naxb'aanu? Naxtaqlaheb' chaq lix santil ángeles re naq tohe'xtenq'a, tohe'xkawub'resi, te'xk'e qametz'ew, tohe'xwaklesi, ut a'aneb' li te'koloq qe chiru chixjunil li kutan. Nakatinb'oq re naq taawil li capítulo 91 re li hu Salmo, jun li xchaq'al ru li naxk'ut chiqu chanru nak'anjelak li Qaawa' Dios rik'ineb' li ralal xk'ajol. Sa' li hoonal naq laa'o naqawiq'ib' qib', naq nokootijok naqasik' li Qaawa' Dios, yooko chixk'utb'esinkil lix kub'sinkil li qawankilal. Us ta nokooru ajwi' chi tijok chi chunchu, chi xaqxo, chi salso sa' li qach'aat, malaj chi yokyo, yalaq chanru. A'b'anan, li xwiq'ib'ankil qib', li qaam, nokooxtenq'a ajwi' chi xkub'sinkil qib' sa' junpaat ut xk'eeb'al reetal naq wan jun ani q'axal nim wi' chik li xwankilal sa' qab'een laa'o. Ut li xtz'uumal li qe yookeb' ajwi' chi xyeeb'al naq wan jun li nim tz'aqal li xwankilal ut naq laa'o ralalo xk'ajol li Nimajwal Yos a'an. Najter, li tijok chi xaqxo q'axal b'aanunb'il chaq najter, sa'eb' chaq li hoonal naq yookeb' chaq ajwi' chi tz'iib'aak li Santil Hu. Ut sa' li Santil Hu naqataw ajwi' resilal eb' li poyanam li ke'tijok ajwi' chi chunchu. Ab'an wankeb' ajwi' li ke'xwiq'ib' rib'eb' chiru li Qaawa' Yos, malaj ke'xhupub' rib'eb' chan li Santil Hu. Ut a'in naxk'utb'esi xkub'sinkil rib' junaq chiru li Nimajwal Yos. Chanru k'aynaqat chi tijok laa'at? Li Santil Hu moko naxye ta qe jo'ka'in tz'aqal naq tento tattijoq, ab'anan xqab'i chik anan naq li xwiq'ib'ankil qib' nokooxtenq'a chi xk'eb'al qib' sa' li qana'aj ut chi jo'ka'in yooko xk'ulub'ankil sa' li qach'ool sa' li qayu'am naq wank jun li q'axal nim xwankil ut ka'ajwi' a'an naxk'ulub'a li loq'alil ut a'an li Qaawa' Yos. Wankeb' ajwi' li qas qiitz'in li moko neke'ru ta ajwi' chi wiq'laak. A'b'anan, li aajel raj ru taqatz'il rix a'an chanru li qaam sa' li hoonal naq nokotijok, naq nokotz'aaman chiru li qaDios. Wi laa'at nakatru chixwiq'ib'ankil aawib' a'b'anan moko junelik ta nakab'aanu, sa' jun sutaq chik yal xb'aanunkil ut k'e reetal naq taayal chik xsahil li seraq'ik rik'in li Qaawa' Dios. Sa' li hu Primero de Tesalonicenses capítulo 5 versículo 17 naxye qe li Santil Hu junelikaqex chi tijok li naraj naxye naq ink'a' taqakanab' xb'aanunkil Colosenses 4:2 ut Romanos 12:12 Jo'kan naq at was wiitz'in chiru li hoonal a'in nawaj aab'oqb'al chixsik'b'al li Qaawa' Dios rik'in laa k'a'uxl, rik'in laa waam. Te laa waam chiru li Dios. Seraq'in rik'in. A'an naraj aawab'inkil ut naraj ajwi' aawosob'tesinkil chi numtajenaq ab'anan kanab' chi xb'aanunkil. Li Dios chosob'tesinq aawe toj sa' jun chik li qak'anjel.